khi si a ruang cu atu ah khin na kan pe hlau law kannih nih cun lampi ah kan i bawh hna lai i kan i halmi hna kha damiah kan lo cang lai. Na kan pek lo le kannih hi khuachung luh awk kan ṭha ti lo. Khualeng khuaki kan khan damiah le mifir bang khan kan um lai i kan kan bo ah kha lo tlau dih ko la. Nanmah ca zong ah kan ṭha le lo, ralhrang ca zong khan kan ṭha le lo, kan kannih bu ah ca khan har tukmi khi a si hnga. Mah ruang khan nihin ni ah hin na kan pekchanhnak hi a tlawm tuk si lo, a za ko nain kan herh chap rih. A ruang cu a luan ciami Mission David kong kan vun zoh ah hin na kan pekchanhnak hi a tam ngai, a tam ngai nain a za rih lo. Mission David wrong thu tang rih. Mah lio tan kan luh hin timhtuahnak hi Rungtlang luh ding hin timhtuahnak hi zarhkhat lawng kan ngei kho. Tampi hmanh si lo, zarhkhat lawng kan ngei kho. Mah hin tlawmpal te kan chambau mi cu zapi kan vun um tik hin eidin te zong khi tlawmpal te kan chambau. Mah khan zei ti lai kan kal kan um lai khan eidin hi tlawmpal te kan a um ko na a um ko nang khan zei dak ti la a hmailei ca khan tampi kan ruahmi ma si a chung tiangpi khi kei cu a theimi si lo caah te kanmah ralkap sinin te kha mah ti khan zer sau deuh suphoi hmu rak tuah kho ning law budget zong tam deuh rak ngei ning law sau deuh suphoi hmu kan tuah kho le mah khan Rungtlang ke khanak fawi deuh in kan rak lut kho hnga. Hi Rungtlang kan i thawh hin chim bang in zarkhat lawng timhtuahnak kan ngeih hmanh ah a chung kan va lut i ralhrang nih a kan ṭih i zeitluk khin dah an tlik timi hi hmu cio law ramdang kal hmanh nan zuam ti cio men le lo te Laitlang ah nan lut lei Rungtlang hmanh khi nan lut lei chuah nan duh ti le lo e kan chambau mi cu ma kan duhherhnak tete tlawmpal lanat paing te khin tlawmpal te kan ani chiat cu zei ti le van van lei te khi tlawmpal te kan ani chiat um mah ruang kan hi caah hin tampi pekchanh khi kan hau rih rua ka ti keimah nih ka ruah i a ruang cu ralkap hi a za in kan um sihmanhsehlaw lanat zong a za in kan um cunain van lei te hi tlawmpal te kan chambau deuh rih i van ca hin tlawmpal te nan thazaang rak chuah rih u. Vawlei ca hin cun Pathian thawng in te Pathian thawng in si kanmah nih cun tuah khomi cu um lo. A ruang cu kan kan lu le kan kai hmanh hi zei tila thei u law cu nan khuaruah har lai hna kan cheh hna ning le ralhrang an hna a pih dan hi i Pathian nih hin zumtu kan si ruangah hin a kan cenkehnak hin maka hin a langmi cu zoh law Rungtlang a tawi in khi a laipi tiang minung mah zazat minung kal thawng khi zeitluk in dah than lai le zeitluk in dah hna kan cheh lai. Uico nih a kan bauh. Mah te hna thawngpang khi a leng tukmi khi si. I mah khan kan va lut i ralhrang nih hin kei kei hi tasu hnih ka si i a laifang a lutmi kha ka si. Mah tikhin kan i timhtuahnak hmun khi fawite kan phan manh lo. Mah ruangah khan hi ra zong hi tlawmpal te kanmah ruang ah khan si ko na khan a chung kan va luh taktak hin ral nih meithal kan puah hin a tlik bak in a kan tlik tak cu meithal meithal zong hi tlawmpal te kan vun puah hin a kan tlik tak i kanmah minung lei nih tuahsernak hi tlawmpal te vun ha a ruang cu tampian a rat khan ngakchia kan nauli kha tlawmpal te a lau tawnmi an um. Mah kha chimpa le vaih khan si kan va luh ah khan ralhrang pakhat hi kan tlaih kan tlaihmi kha a um i amah nih khan ka sik ka velh i ka halmi cu ralhrang hi ralkap taktak kan um lo te. Ralkap taktak hi cu a tlawm ti lawng an um. Pali panga hmun khat ah khin te pali panga a tam bik pahlei nga hrawng lawng an um i mah ah hin P2 seat kan tam te. P2 seat an tam ruang khan simen la ta kan va luh khan a kan tlik tak dih ko cu. Mah khan pakhat te kanmah kan vaivuanhmi mi cu tlawmpal te kan ule kan ule kan ule nih khan kal u kal hlah u a kan tinak tete kha kan va kal sual. Mah khan hliamhma khi kan va tuar tikhan ma tikhan nauh kan sauh. Mah cun satuai pai thoki he mah te nih hin tlawmpal te kan vun thlauh deuh mi nih khan a si ca si nain tein Mission David wrong thu kan kal hin cun Bawipa thawng in te na kan hi nak hin tlawmpal te na kan pe chan deuh u. A tuar thawchuk thawhbung a pe lengmang mi cu nanmah nan si a pe mi cu nan i thei ko lai nanmah le nanmah kha kan ba tuk cang tiin kan ti piak hrimhrim hlah u ti kha vun chim ka duh. A ruang cu nihin ni ah ramtang ah hin um kan duh tuk ruang le hi ṭuan kan duh tuk ruangah kan ṭuan le kan ti kha a si ve lo. A ruang cu ram ṭha phan mi cangmi nih cun na kan theih nan theih ko lai. A ruang cu ram ṭha nan phak cang khan cun nanmah ne nan saikuyin le nan tuah duhmi kha aa ong dih cang. Zei paoh kha tuah awk le ti awk kha ṭha cang nain kan nih nih mino ṭha ṭha kan nau le siang sianginn tang sarih khi a tanglei kaimi tampi an um. An nih hna hmanh khi idea ṭha ṭha ngeih ve ding khin sinah an tuah kho lo. A ruang cu hi kan ram chiat tuk ruangah kan khuaruahnak kha kan khuh dih cang. Mah ruang khan ram kan sersiam lio kan thabatnak kha kan theihpiak ve u law nanmah lei bang in kan nih zong kan ram ṭha ve seh ti kha kan duh ruang khan hi ram he kan ṭuan cuahmah lio mi kha Cun hi ram rianṭuan i harsatnak hi min an thei lo. Zei khi dah ka ṭuan lai ti awk hmanh an thei lo. Mi, a fak deuh sual hlam ah ka chim sual ahcun Pathian rianṭuan cia ko zong nih an fale khi ram rianṭuan ah an ngakchia lio cun bia an chim bangin ram le miphun ca tiah an chimhhrin hna, thla an campiak hna. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan hmuh kan tonmi cu ram le miphun caah ṭuan a vun cu za i micheu kannih te pawl ralram kan kal nunnak liam taktak an hmuh tikah an fale kha an daw ṭhan lengmang hna i an duh na lo lo in khualeng chuahter Bible siang kaiter mi kha an tam tuk. I atu caan vun chim ka duhmi cu mino ṭhaṭha nih ṭuan kan duh zongah nu le pa nih a kan thlah piak lo le vei lo kan hmuh tik khin kannih zong khi a caancaan hin kan tha a zor ngai tawn sinain tein atu a ummi ralkap hi cu mi deuh hmangmi cu kan si ti lo ti kha vun chim ka duh i a thlei khun te vun chim rih ka duhmi cu na kan pekchanhnak ruangah khan nan tha zor hlah seh ti kha vun chim ka duh. Biachim holh rel hi ka ka hak ngai i ka bia zong a vun cawh ngai ka ngaithiam u. Nanmah bia hal mi tu kha vun leh khawh ka vun zuam ti le mah vial kha ka chim khawh mi siseh ka lawm.